Bapola ujung mada pandandeni talua kabuang pasar bungui balapo nasi tapi jalan bapola untung badan kami sige gantung pisawe uni tolong di kawan pertenggangan. Larami pasa Indo puro rami de urang di tengah balai salamu mande kanduang nanta ado lamo bana nyodi ya badan marasa ituan. Salamu mure koma di tengah ladang kailienyo anak mudo-mudo salamu nyoda baunto malang babage ragam kerajonan dicubo olah rami pasa bukit tinggi rami dia anak mudo-mudo olai dicubo tukang servis TV Ima masuk tu bana nanta ado kini Rami pasa jurang ayaji batang salak koma di talang alat ladang si anjalai koma batang si pului ado bana orang koma cok mantan tipi o kalau laelo koma antah pobilo yoda akau udah japui yoda Batang kuranji di tepi jalan koma si anjalai koma di ate munggu bajanji awak koma 2 bulan madai anta pobilo masuk ke jampainya o si anjalai juole di ate munggu umar palang koma di ujung gurun bajanji awak jauh dako 2 minggu kini lampiang cukui nan satang ngaun madai Babalola jalan koma di padangan tiang hari nan sadang sanjorayo si anjalai koma di tepi jalan dicubo servis mangaliliang larusa oto di tengah jalan di jalan untuang ditangisi oh sehari-hari duduk di kinci banang baputa jo kulintan oh gilo kailienyo sanjorayo sehari-hari duduk ke bapiki bana bacampu jo nambukan gilo ke bamanwang di bengke bujang koma sajo di tunjuk abang mah kelengkang abang tapak tangan abang sabala bapak malang mande pemalang tibo di anaknya tape bana
Kalau di Rimbo Madarasa namanya, di kaki Gunung Singalang kok kalawan galak namanya, kok saki yodai tanggung seorang labangian.